মেসেজ দিতে চাই, আমরা সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিলের বিরুদ্ধে, সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট অ্যাক্টের বিরুদ্ধে আমরা আন্দোলন করে যাব এবং করে যাব যদি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট আমাদের এই আন্দোলনের মেসেজটা শুনে যদি হিন্দি এবং অরিজিনাল ইলিজিনেস মানুষের জন্য কিছু না করে, কিন্তু এই আন্দোলন কিন্তু আরো বাড়া যাবে। আজকে আমরা কালকে 8 তারিখ থেকে এই মাসের 26 তারিখ অব্দি এই আন্দোলন চলবে। তাই আমরা এই ত্রিপুরা মাথার পক্ষ থেকে সমস্ত এলাকার মানুষদের মেসেজ দিয়ে চাই যে আমরা কোনো জাতির বিরুদ্ধে নই এবং কোনো ধর্মের বিরুদ্ধে আমরা কাজ করি না। আমরা আমাদের মহারাজ বলেছিলেন ত্রিপুরা রাজ্য যখন রাজতন্ত্র ছিল তখনই কিন্তু এখানে হাজার হাজার মানুষ আসা শুরু করে দিচ্ছে এবং তাদেরকে জায়গা দিয়েছে। তাই আজকে এই মাথার বিরুদ্ধে এই মাথার থেকে মেসেজ দিতে চাই ত্রিপুরা রাজ্য এবং 17 নং গোলাঘাটের সমস্ত মানুষের কাছে আমরা মেসেজ দিতে চাই যে আমরা আজকে 27 তারিখ অব্দি, 8 তারিখ থেকে 26 তারিখ অব্দি আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যব্যাপী সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট অ্যাক্টের বিরুদ্ধে আমরা আন্দোলন চালিয়ে যাব। হামাই থ্যাংক ইউ। তাই आंखौ बयबो किसे सानाय ताम हिमालय संथिनि अरामा फाइका तारो दानो संचाया नैयावै बाइरेलि मा खाइका अमंखा त्रिपुरा राज्य काइसा मनात्मा सिन बरक दफाय बागै काइसा मनात्मा साल फाइने नाय दङ बन बिदि संथिनि बाइरेलि मा खायो बन बागैनै जत्तनो कामी कामी थाङै मेसेज नि बिसिङाव कामी बा पाराव थाङैनै जत्तनो मेसेज नि बागैनै सेंगर खानि कबगो তাই যতন কথাই সামনে খাম্বা জানো লং লোক দোয়াগরা প্রগতি কৃষক ব্যাপার মা লং লোক ত্রিপুরা মেথা Hamai apa? Sini krong nai tong nai joto tahuk tei buhuk song hai no hai lamdak sogo sing tini bo hai no hai sok paijak tei pramo thani lua jimong bai sieno sejabui 8 tarik Februari salni simi saste ganangoi kami amsai ganangoi haksal gana joto jagano Tripura mothani bukhaktui ebani mano miyani shalo maharaja produt kishor maniko bahadur ni yaktui chengchai jagmani Gulaghati bazar Gulaghati amjai tabuk kitinglai tongo जों नुगैमान खामियानि साल 8 तारिख फेब्रुवारि
Tripura mothani tidul mungbai khumulung dugmali hatini simi Maharaja Pradut Kishore Manikko Bahadur ni tidul mungbai kaisa kami berainai bike rally jengser jakmani tini bo haino hai Gulaghati amchai Tagarjol amchai Ratanpur amchai atai Gaboddi amchai kiting laijak Tripura mothani siklarok norok nugui mankana जों तिनि बहायनावहाय भाई सकबायजाक गामि बेरायनाय एबा गामि बाइक थांगै कक बिरनाय अ सिख्लारकनि लगिव चिनि खरांनि मांफ्लिव नरक नगा सुक्रि नजराव नुगै तंखना अनलि अन चिनि खरांनि मांफ्लिव गलाघाटी आमजायनि सिमि कथां आवाय मं जों नुगै मानखा तिनि बहायनावहाय फुं नामचिसा जरानि सिमि Gaboddi amchani simi cengir jakka tini no bike rally tabuk biang amchai eba biang hati phajing o bike rally thangai sogei nai abono kok sablai tongmani norok nugui mankana sini khongnai tongnai jero tahok tei buhuk song haino hai जों norok no kathang awai mong phunuknani bagui hai sokpaijak tini bo haino hai Gulaghati amchaio dipor no honei mano dipor 11ta lai 12ta phasingo chengsai jakha Gulaghati amchai ganangui je bike tini berainai eba sieno sejawi je bike kitingnai borokni logi जों haino hai tini phai sokpaijak ang phunuknani saitoknai ayang ulkuk phachingni mangplibo bujina anyang ulkuk phaching bonadi kabangma bike tongo norok chini khorang YouTube tei chini khorang TV channel tei je nai tongnai rok norok no haino hai sanani musungo tong tini bo haino hai phai sokpaijak nai di anyang buskang phachingbo bike tongo tei tini bo haino hai dalbidal hati rogo bathagui kognaraknani saitokha Tripura mothani siklarok tamni bagui o bike rally tamo message Tripura sarokni bagui শুধুমাত্র Tripura sarokni bagui simiya haseni joto citizen borokni bagui no o message rajagui tongo je hase ganangui eba hayung hakotor ganangui si implement khaijak angke o hakotorni eba haseni citizen rokni bagui bobo hai jora hamya khai tong teo bahai kino जों bahai na ojrao bike sakau kajak bike rally khlainai rok bai baksa miani salabo जों norokno kathang awai mung phunuknani saitok khatini bahai no hai je sukman sak जों phunuknai norokno kathang awai mung norok ojrao Gulaghati amchani simi kathang awai mung nai tongo nugui mankhana bike rally sekangnani bukhak thangai tongo buskang phasingo Hai korang ya saja jara bagro samung khai tongo kambai phangre please come on line ayang pasar phasingo ayang haktibo borok tau borok sikil rok khai sokoyani bagi borok nasing jago jorabo singo bahai kana miani salon nugui mankha Maharaja Pradut Kishore Manikko Bahadur ni yaktui o bike rally chengsai jakmani khumulung dugmali hatini simi teo bahai kino जों nukhanarok YouTube je chini kathang awai mung nai tongnai rok norok dalbidal comment khai tongo norok ni singmung rok tongkhang ke norok direct comment khai mano tei TV nainai rok bonorok YouTube thangai chini khorangni TV o norok direct comment si mano जोंहा comment sokna norok na singmung tongmani rok no mankhang borok bai borokni bisingtei saimanani saitoknai borokni bisingtei phirok mongmanani saitoknai ulkuk buskang malkhung khai tongmani bagui जों kasar bathaknani tongo obo haikena norok khanai mankana miani salo NCT ni
General Secretary Takuk Okra Onimes Deborma tai PIPC ni Chairman Musang Ronji Deborma tai Maharaja Produt Kishore Maniko Bahadur ni Tidul Mumbai Mia Komolong Hatini Dugmal Komolong ni Dugmal Hatini Simi Obai release yang Serzak Mani Tini Bohai Nohai Gulaghati Amsai Eba Rotanpur Amsai Gabordi Amsai O Amsai ni Dalbidal kami Borok Burinai Borok Kitingnai Teo Bohai Keno Beskango Malkongo Borok ni Micro Kachijak Borok announce kakai dalbidal amsayo dalbidal lukurokno sanani chaitok khaje CA hasewo implement khangangke bobo hai jora hamya Tripura sarok ni bagai eba o haseni joto citizen rok ni bagai no hamyangai basanai Tripura sarok ni thinang eba oroni Tripura hasteni joto lukurok ni bagai teo bahai keno jeng jotono saimano Mia Maharaja Produt Kishore bin speech otamo saka je o soba abo kuno society ni against hoya kuno dofa ni against hoya eba 10 ni against hoya o chobang kha joto Indian citizen rok ni bagai o chobang kha Tripura ni joto citizen rok ni bagai o choba abo kaisa political je mileage naharnai ba political ni phaida ni bagai dofa no use khainai Tripura sarok no use khainai borok ni bagai se o choba jeng saiman kha lai thangnai jora rogo CNO Sejawil lai thangnai 11 December salo telamorani tuisinrai amsayo sal kathang kathang wak tok rok no bumani haike bui togui bathar jaka Montreal kaipeng tabuk bo justice maniako obo haike no Udaipur Don Bosco o khoroksa srai ni buma nogo kifilmani lamao jibini Aroni Don Bosco School ni teacher baino romfrena ni chaitok jakha pheba belai khewa nama singsa sing bobo hai ha kotoro tong bobo hai hasewo tong tabuk bo culprits rok eba samong sitra tangnai rok khoroksa pano romjak mani kok toma kri teo bahai keno sing nugui mankha je Dr. Subindra Soprop jak mani kaisa ni yagolo kaisa sopromong chini tofani sakawo Tripura sarok ni sakawo eba hini mano phatar haseni phainai phatar hakotor ni phainai borok tini o hawono nokphang haike singno bufre sapade nokphang no saknang ni abo hai kaisa condition ngai tongmani norok nugui mano singo ba haike no jorabo norok no phunungani saitok nai Mia Maharaja Produt Kishore Maniko Bahadur ni kuktui je sajak mani kogrok norok chini khorang ni bangpili bo nugui mankhana ao bele bele ke hambai takuk budoram deborma chobani bosika chobani takuk somno hambai teo bahai kana chini khorang no hambai ni je comments khaine norok no bo hambai marbo norok obo hai ke chini khorang ni bangpili Gulaghati amjani sibenai tongmani bagai man khangang ke sing chini live no Soyabui no Wilani simi bait haljora borok ni bait thangi sogi jak sing norok no kathang awai mong kathang mangpili prongani chaitok nai sing tamoni bagai sing bohai no tini chini samong humong yakarei chini nok hok yakarei Tripura sarok ni dalbidal movement no thangi sogi male sing saimano Tripura sarok tabuk thangi tongani bagai sak ni hawano sak ni nogono eba sak ni hasebono sing soba khlai thangai tongnani nangmani sing mangpili rok nugui mankha bwskango malkhong motor phai tongmani bagai sing bwskango segangnani mankha tabuk sengai rejak sinai haino hai bathaklai tongmani bike rally bwskang khajing segangnani bhak thangi tongo norok choyawi nai tongdi tai norok ni singmung lok tongkangke singna direct comments khaimano tai chini khorang TV ni bising di je noga suti TV nai tongnai norok direct comments khaidi chini khorang ni YouTube thangai tai cable TV simia norok direct YouTube thangai chini khorang live chini khorang type khlaikena chini khorang ni kathang awai mong eba live telecast nugui mannai norok soyawai nai tongni chini khorang hang haino hai bwskang ni phasing ani camera channels khainai bwskang ni mangpili phunuk nai jora jora wo chini mangpili asak serai no ni thangai sogi apana norok nanya ni chaitok di jeng dalbidalam chayo chini network problem ngi mano ang bwsang ni mangpili phurungai norok soyawai nai tongni chini khorang
norok tabuk chini khorangni mangplio eba chini khorangni YouTube je mangpli nai tongmangni obo kathang mangpli Gulaghati amchaini simi tini bo haino hai hasini siklarok chobani siklarok haino hai borokni samung humung yakallayei borokni nokhuk yakallayei takhuk bukhuk busabutui yakallayei tini bo haino hai kangai tongo bike naithatok kaisa rally Tripura mothani luaji mungbai Tripura mothani sakthar mungbai haste ganangai kami kami khlaijagi tongo ba haike naithatok kaisa rally naithatok ni hanpano o rally ni naharmung abo khatung jagnani ya o rally ni naharmung angkha kha khamjagnai se kha khamani bisingti haste ni lukurokno koi narakna se जों खोनाय मानका त्रिपुरा मथानि आदं रकनि खुक्ति अरेलि तामनि बागै खलायजानाय तामो बहाय मेसेज दं हासेनि लुकुरकनि बागै आं नरकनि बसरांग नरकनि ताखुक रनजित हाय दिनै फाइसक बायजाक जों बाइक साकाव बया nahar mung kaisa norok no kathang awai mung phunuk nani bagai hasini joto lukurok no te hammarbo nai tongnai joto lukurok no kabangma lukurok hambai sini khorang kathang awai mung phunuk nani bagai nei comments khai tongnai rok bo sini do thang balai hambai khorsani sai togai tongo Ronjit Jomatia hambai bubagrano hambai marwo wahai kenorok Tripura sarong ni bagai soba khlainai maharaja no wahai ke khaku khlaitoni bagai gonjo phasing sekangi tongo nuruk mai nugi man khana norok awar kasartei थाङै दङ बाइक रेलि बिश्रामगन्ज आमचायाव फाइसक बायजाक रेलिनि उल्कुक उल्कुक तंमानि बागै बेलाय हादुलि चिनि मानलिया सिक्सराय सिरायनि मानिया फानङै मानो टिभिनि सिंथि गोथाङावहाय मंनाय तंमानि बागै Sini khorang na awai mong kathang awai mong nai tokoni bagai rally tabok rambol jamje jak kini no bike rally aw arjeri ang Yawi nai tongmai bagai hambai marbo teruk sekangi tongo oh biang phasing thang tong latia sora जों साइमानका बाइक रेलियाव तंनाय बाइक साकाव कासाजाक सिगलाराव बाइक कक साबै लाटिया सरा फाजिं थाङै दङ दाबुक सेकांजाक बाइक द्रुक बसकां फासिङो तेबो बाइक गोबांमा लाइ थांजाक बसकाङाव मालखंबो दङ जों बाइ हाकसालजाकनि बागै खोनालिया बाइक बाइतामो साग्लाय दंखा जों जेसेक मानसाक नरकनो konoknani saitok nai Bisramganj Gulaghati Amchaini simi kathang awaimung
Amerikul paya bahai kena norok sini korang ni YouTube ni bising ti ketang awai mong nai tong mani bagai tei sini korang ni TV ni bising ti ketang awai mong nai tong mani bagai Tripura mathani lua ji mong bai haste ganangai kiting laijak bere laijak nai thatok kaisa bike rally norok nugui man khana khaksa phasingo sini scooty ni mairo scooty ni ainawo ani mangpili angkok sai tong mana ang thrungna ni sai tok khaksa phasing bike sekango sekang phasing truk sekang jak teo ba haikeno jeng norok no man khang ke Tripura mathani khorksa khorokni atang rok bai bo borokni kok samani rok phunungani sai tok nai tei ani khorang ani sawan srai norong ni thani sogiya angkhang ka norong ni thani haino hayang naga sano ang jesek mansa khorang srai khayei bike seka tongphano bike sakao ba belai nobar sibo ang apani bagai ulkugo asogei headphone bai ke nobar gotono phai norokno srai chini khorang khanaran ni bagai saitogei tongo Ojarawo jeng sawi mankha truk sekangai tongo latia sora phasing tini no bike rally nai thatok kaisa bike rally ni bisingti obono kusar jakmani jeng khnawi mankha jeng jotono saimano 2016 ni simino hakotor ganangai Citizenship Amendment Bill tisajakna saitok jakmani apruni simino haseni dalbidal political party dalbidal organization dalbidal civil society ni bukhaktui khadomani eba o bill no sejabui dalbidal movement khlaijak phaimani sing nugui mankha teoboni yagulo sing nugui manpir ka haino hai 2019 salobo Citizenship Amendment Bill 2019 ni haino hai o bill no tisajak firmani haseni hakotorni kabineto ei o bill tabuk bill liya Lok Sabha tai Rajya Sabha pass nani yagulo o bill tabuk ek nani bukhak eba hnei mano ngina thangka aboni bagai o hakotorni logi salka babai eba notice haseo tongnai lukurokni bagai bobo hai salhamya phai tong aboni bagai no jeng nugui mankha o bill ek ngi thangmani yagulo IPT INPT NCT TPF tabuk Tripura Motha CPIM dalbidal regional party national party lukurokni khorang bai khorang baksa khlaiei o bill no sejabui eba o ek no sejabui movement khlaimani rok sing nugui mankha balai khena thatok kaisa mangpili norok sini khorang ni mangpili nugui mankhana belai naithok Tripura haseni kami rok lukurok malang jawi nasik laijak
tamoni bagai o rally tamoni bagai o obohaike o rally khlaijagi tong baksa borok phatchake busiwi mania ngai mano aboni bagai sekang ke thangai kaisa malkhungo mic announce baike announce khlaijagi tongmani जों nugui mankha balai ke hambai marbo chini khorangni YouTube ni bisingtui chini khorangni kathang awai mung nai tongnai rokno tai chini khorang TV ni bisingtui hamari cable network o je kathang awai mung chini khorangni TV o nai tongnai rokno buini ulkuk जों tharjakni bagai balai haduli kiaba mungsa khanya krei narokno kathang oi mungkhrungnani bagai जों tini bo haino hai phaisok paijak Tripura mothani luaji mumbai Gulaghati amchai Nagarjol amchai Isramganj amchai kitingui baigregli khlaijak mani ulkuk tabuk sigangai tongo Latia Sora amchai phasing Roton Deborma hambai chini khorang media no ao belai ke hambai takuk roton no norokni subasu norokni khairok mung ei joto lukorokni suri mung manmani bagai jogot Tripura no hambai suri Deborma hambai chini borok rokno mo haike chini bubagra no logiri tongmani bagai ao nonobo hambai rebo tei chini khorak no hambai afarmani bagai hasini bubagra no hambai afarmani bagai joto nai tongnai takok bukurokni logi norokno bo hambai marbo Kishore Kumar Deborma Polendo Deborma chini Tripura sarokni choba jidi nai ao hambai oba haikeno khatung mung tongnani nangnai oba haikeno chini Tripura sarokni sumai tongnani nangnai yareng Deborma sajago dara ang busilia serai ini kok tamu sajakha semsan Deborma dara mistake haijak topik o thik haidi dara bo topic no ti yang serai liya serai kenaro comments khaidi tabuk bike sakao tongmani bagai chini location Gulaghati ni sijak obosong tabuk chin mokolok klaifana takuk semjon babron sanani chaitok kana location Gulaghati ni sijak phiaba जों tabuk abono change khainani chini bagai chini bakhakte possible liya nomor amnani kok sanani network kahamdeni jaga Gulaghati ngi tongmani nagarsano buchika Samson Deborman nini comments no sini YouTube location Gulaghati ngi tongkha abo nagarsano nong thani Gulaghati ya Gulaghati sengnai kiaba जों tabuk abono change khlaiman glak cable network heba dal bidal mungnai tongnai rokno hasini joto bosongni lukurokno oi tamo Muran Singh tamo Nuatia joto no hambaya pharo thangai tongnani bagai o sobabo norok encourage khai tongmani bagai sobani siklarokno Ponjit Deborma balai hambai warga shahar Ronjit nonobo balai ke ham
Baik, Bonjit, ang baik saka tong ketei norok ni komen rok serai pori mayangi mano, eba norok ni bumung rok no, serai ang kainai, balai ke sengmung kaham pia ba sengmung ni pirok mungle sini thani gerei, seng to borong ni logi re thari kaimani se, abo ini tong nai man kang ke seng borok ni bike no sekam besang hasing lai di hogran nai au semsan network disturb kha actually Tripura sam chai rogo kabang ko kam chai rogo no network balai ki problem mobile kok sana phano se network ka hamman ya kia ba sing mobile ni network ba ya alka system internet ni bagai tubai phaijak mani bagai se asuk jora ti phana norok no kathang awai mung nugi mano tai obo haikeno already simia hasini dalbida lam chai rokono seng je jaga o network grei kok sanani bagai mobile ni tower grei abo hai jaga roko phano seng kathang awai mung phunugei man tongmani abo kaisa susruk norok ni jotoni hamari highway bo sokbaika aboni bagai bike belai ke speed tongo speed tabo yang pano 50 km speed bike solijak yareng debor mau jaga IPF krida Tripura mo thawa abo kono IPF INPT CPM Congress BJP ni grei Tripura mo thang khabo non political motha oro jotoni bagi no dogar phiok jak ni seng Tripura mo thani adang rok ni khub ti sikang abo khnai hai no hai network 5 ka hai no hai ang nagar sanpiro norok no norok chini mangpili ebar rally ni je picture srai norok no phunugei manyani bagai norok nugui manyani bagai Chorilam bazar cross khai tabuk hai no hai Sigangi tongo Chorilam bazar ni yaksi gla phasing bi pheri phai ka tabuk biang phasing thangai tong ang bo yang am chai obonoti yasgang saimania yang ni map rok yang ni location rok olama biang thang tong saimana ni chai tok nei borok no singi biang thangai tong obo ngai thoto kaisa rally au sukudebor ma bosing horkar Ranjit mai rokhe bike chalai hnai chini kok jengno da sengka na borok no da sengka ang thik sukuni kok no srai ang busiman liya sengrok to sabrum brum phungo masabo ongkhori phaigang gangke salta sulchu sebman kangke joraman purrogo seng tivindo khlaio diponi mai jawo
एबा सालजाल जौ बहाय सालबो दङ बहाय जराबो दङ जों सापुंनो माइमा जाया मियानि सालगनहाय फुङाय थांकेनो हाथाय गटर एबा बरमुरा इको पार्क हर्नबिल फेस्टिभेल त्रिपुरा हासेवाबनो पुइला खादं खाजानि बिसिंतै हासेनि मन्त्रि अक्रा बिप्लब कुमार देवनि याग्रमै एबा हासेनि बलंतै त्रिपुरा साहामग्राय मन्त्रि मेबार कुमार जमातियानि याग्रमै जेंसाइ रोजाकमानि हर्नबिल फेस्टिभेल आरोबाव जों लाइभ खायनानि बागै थाङै सगैजाक जिनि टीम फुङायखौनो जों अंखरजाक ताइगैसा टीम फाइसक बायजाक खमलुङाम जायो त्रिपुरा मथानि लुवाजि मुंबाइ महाराजानि बाइक रेलिनो काभारेज खायनानि बागै ताइ बाइक रेलि पायासिनि सिगांनो जम्पैजलाम जायो हमसां क्लाबो बेडमिन्टन टुर्नामेन्ट आरो थाङै सगैखा हरनि 10टा 11टा जरा जों केबो फानो माइमा जाया एबा जों मुंसा सामुं मासे खेव बाहायके नरकनो दालबिदाल लामजायनि दालबिदाल मुभमेन्ट दालबिदाल टुर्नामेन्ट दालबिदाल प्रग्राम रक नरकनो फुनुंनानि बागै सिङाव बाहायके साक खालाय दङ जरावो मासावो जराबो मासायाबो नरकनि सुबासु दै नरकनि खायरक मुं जों माने दंमानि बागैयाव बाहायके जों सामुं खालाय दङ सन्जय देबबर्मा बिनि मेसेज आं नायासिनि सिगांनो हायदोङै थांगा ट्रक ट्रक सिगाङै दङ आं सायमानानि जायतकनाय नरकनो साननानि जायतकनाय बियां फासिं बाइक रेलि थाङै दं कियाबा yang uyang nasigi nay mani Odin Deborma Tripura Montani bike really party rock no by Chini Korang ni Sharon Jino Hambai Au Tripura Korang party no ni man kang kisap masasinaka Tripura Mota Tripura Gabo party yakuna Borok Tabuk Borok ni Tripura Mota no party ni Gosiako abo non-political organization ni sabo Ulogo Bobo Haying no Borok ni Nahar Mungabo Sung Saiman ya Pia hambai maruo norok sini korang ni kathang awai mung nai tongmani bagai tei sengno dalbidal comments kai norok jeng bai kergi tongmani bagai teo ba haiken no bising pansoko Tripura sarongni nang khana nei belai nai thok mangbli Norong thani nagar sanpiro sini sini mangbili srapsan yagulo srapsa tongkeno mathagi tongkha drongi tongkha network balai hamyani bagai Norong thani nagar sano tei YouTube ni bising ri nai tong nai rong nagar sano diren diriyang salsao Tripura motha chini Tripura sa rokno thansa khlainai au boskango to bo haing no saiman ya tiaba pujo khlayo abo hainong thung kebo ya kebo motha kebo ya kebo bodol thansa khlaiman siting Tripura sa rokno o biang phajin thang tong dabok Biang phajing thang tong abo Tula murah Sunda murah Porimol Deborma borot thanglai tong au जों दाबो बाइक सागाव तंनाय सिगलार बाइक कक्सारि साइमान का सुतामारा फाजिं थाङै दङ सुतामारा फाजिं सिगाङै दङ दिनै न बाइक रेलि आं बासो
yang location jaga rok sini yani bagai lama rok sini yani bagai saiman ya biang tangai tong tiaba korosana sini saiman kan sutamura pasing tangai tong tabo ko bike rally Sodes Deborma ini sengmong saronjit kwaya buhur painai ha abo jeng saiman lia norok mankang gangke Tripura mo thani atong rok bai contact khlaina nangnai aboni bagai Obijit Deborma hambai Tripura sa au hambai bike rally wo jotono actually Tripura samangno Tripura sani bagai coba khlaina nangnai Tripura sani bagai Tripura sani manthani bagai buni dofani eba alka dofani boro coba khlai paisinai Tripura sorok bai baksa singo jorabo saimankha bike rally sutamura phaching sigangi tong mohnai Porimol Deborma Lal Singmura thangai tongoni Sanjay Deborma hambai chini khorang channel norokni contribution tongo dofani bagi au obo chini contribution ya senggoton saimano hasewo Tripura sarokni koktoma waimong khlainai greino hni mano chini newspaper grei tabok se chini electronic media kaisa kaini channel log songjak mani eba chaimani tiaba a channel log samung khaitani unuk thani ebak jagawano joto Tripura sarokni no contribution tongo abo chini simiya ani sakpangni simiya jotoni subachu jotoni khairok mung tei norokni kotorkok norokni suri mung tongmani bagai jeng chabo chayabo mabo machayabo manbo mayabo jeng oboni ke samung khai tongmano norokno mansak sugiani bisingti phano chini nangmani manui khonoi chini nangmani camera nangmani chini materials rok grei phano jeng chaitok kha norokno je sik mansak dalbidal lamchaini dalbidal movement dalbidal program rokno norokni nogo norokni duar tlangi rinani जों jotono saimano media kaisa dofani bagai busuk kotor busuk nangmani eba kaisa dofano soja thani kaisa dofano tisa thani eba kaisa mo thano tisa thani media ni yapri busuk kotor abo jotono saimano aboni bagai जों सिगांगोबो सावो दाबुकबो सावो उलोबो सानाय
जों चिनि खरां जों सोबायनाया जों स्नामनायसे जों यासि सुरनाया जों बलायनायसे जों हामियानो फुनुगनाया जों गाहामनो फुनुगनायसे बर' खरकसानि कायसि गाहाम दंखे कायसा हामिया दंमानो फियाबा अ कायसा हामियानो न नायतुगि तिख्लै बनो लाजिमारनानि दफानो लाजिमारनानि बनो डिसकारेज खायनानि आबो चिनि नाहारमुं गैया चिनि नाहारमुं खरकसा बरकनि गोबां मा हामियां दंफानो कायसाफानो बिनि गाहाम एबा पजिटिभ साइड दंखे अ गाहामनो न नरकनि बोसाङाव तुबै फायै लुकुरंथानि सोलोंमुङै मानानि आ गाहामनो नासिगै लुकुरक सोलों मानानि आबो हायनो जों बयद खालायो आबो हायनो जों खाथुमो आबोनि बागैनो नरक नुगै मानखाना जों लाइथांलाक जरा रगबो गोबां मा पार्टी मुं रक जों नखाना नगिया हायके जे पार्टी मुं रक आबो त्रिपुरा सारकनि मोखांनो सकनाय जे कक्टमा आबो त्रिपुरा सारकनि मोखांनो लाजिरनाय आबहाय पार्टी मुं रकनो जों जिसुक मानसाक हुइनानि चाइतक्खा एबा खलबनानि चाइतक्खा तामनि बागै हिंगांके अ पार्टी मुं रक अ कथमा रक अ कक बांलाय मुं रक नगै बुनि दफा रक या फातामै मोनैनाय बुनि दफा रक चिनि नेगेटिभ पॉइंट न नगै चिनि याकुं केबेल न नगै आ जे केबेल जागावनो जोंनो एटेक खालायनाय आ जे केबेल जागावनो नायनो जोंनो सप्रबनाय आबोनि बागै जों सिगाङावबो चिनि खरां दालाय नायकलै जेसिक मानसाक केबनो बखा सोबायावै केबनो यासि सुरियावै केबनो कक हामिया सायावै जों जायतगै दङ आबा सिदे बर्मा हामबाय चिनि खरां न'ने सि हरमानि बागै गोबां कचारो गोबां मा कमेन्ट्स रक आं परिबै मानलिया नाय मानलिया आन बागै नागार सानो नरकनि कमेन्ट्सनि रिप्लाइ रिमेनि बागै तामनि बागै गांके बोसगांनि मांगलिबो फुनुंनानि बागै जों चिनि केमेरा न बोसगां फासिं ना सिग्रि मा तनो लामाबो हामियानि बागै बाइक साकाव आसगै नरक बाइ कक साइतंनानि किसा कुथुक दालाय लामा हामिया बाइक रक जांग्रि जाखां गांके कलाई फानबा माबानि बागै जों जेसेक मानसाक नरक न गोथाङावै मुं नानि साइतआव गै दङ हायनो हाय गायसा नायथक सिन जों मानपिरौका